Pemirsa, kita memasuki habar nang penambayan. Menteri Pariwisata wan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia bertandang ke Desa Wisata Kuin Utara, Komplek Makam Sultan Suriansah wan Masjid Sultan Suriansah, Banjarmasin Utara, kemarian Kamis 3 Agustus 2023. Lantaran satu-satunya wisata nang mewakili Provinsi Kalimantan Selatan nang terpilih masuk 75 besar penilaian Anugerah Desa Wisata Indonesia 2023. Menteri Pariwisata wan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga Salahuddin Uno bertandang ke Desa Wisata Kuin Utara, Komplek Makam Sultan Suriansah wan Masjid Sultan Suriansah, Banjarmasin Utara, kamarian Kamis 3 Agustus 2023. Desa Wisata Kuin Utara, Komplek Makam wan Masjid Raja Banjar di Banjarmasin ini merupakan satu-satunya wisata nang mewakili Provinsi Kalimantan Selatan nang terpilih masuk 75 besar penilaian Anugerah Desa Wisata Indonesia 2023. Menteri Pariwisata wan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia, Sandiaga Salahuddin Uno, wayah jumpa media menyatakan sangat mengapresiasi keindahan wan keunikan masjid bersejarah wan tertua di Kalimantan Selatan ini. Begitu pula dengan makam Sultan Suriansah nang terus berkembang dengan baik dikarenakan tersedia wadah gasan beristirahat nang kaya homestay, toilet, kelembagaan, kebersihan, keamanan wan kelestarian lingkungan hingga bangunan museum nang sangat tertata dengan baik sehingga memberikan kenyamanan bagi penziarah. Menurut Sandiaga Salahuddin Uno, perkembangan Desa Wisata Kuin Utara akan menjadi peluang lapangan kerja bagi warga. Setelah saya berkeliling di sini, ada dua potensi utama, yaitu makam dan masjid. Ini adalah masjid pertama di Banjarmasin dan makam dari sultan pertama dari Kesultanan Banjar, dan menghasilkan dua destinasi yang menjadi satu kesatuan. Jadi kalau kita kelola dengan baik, ini akan ada daya tarik wisata dan akan membuka peluang untuk banyak lapangan usaha dan juga tenaga kerja yang akan diberdayakan. Saya melihat tadi mulai dari turun, disambut tari-tarian dan tempat mendapat presentasi, ziarah makam, UMKM kita borong Rojali, habis sudah dana operasi menteri. Tapi selama berpihak pada UMKM, pasti akan kita lakukan. Karena ibu-ibu tadi sangat bahagia ya dikunjungi. Setelah itu kita naik perahu sampai ke sini, menunaikan sholat asar di sini. Ini merupakan pengalaman yang sangat luar biasa. Sementara itu, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina mengucapkan syukur karena Banjarmasin bisa kembali mewakili Provinsi Kalimantan Selatan dalam Anugerah Desa Wisata Indonesia tahun 2023. Ibnu Sina berharap bisa kembali meraih juara wan penghargaan dengan menonjolkan dari sisi wisata religi. Pak Menteri beserta seluruh jajaran, Pak Kadis, Pak Wakil, serta seluruh yang hadir, atas nama pemerintah Kota Banjarmasin, kami menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Pak Sandi Uno selaku Menteri Pariwisata Ekonomi Kreatif yang selalu memberikan perhatian yang tidak henti-hentinya untuk dunia pariwisata di Indonesia, khususnya di Kota Banjarmasin. Ya, jadi beliau ini sudah tidak bisa dihitung lagi berapa kali datang ke Banjarmasin. Adalah wujud dari perhatian beliau. Oleh karena itu, kita ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Dalam kunjungan ke Desa Wisata Komplek Makam Sultan Suriansah wan Masjid Sultan Suriansah Banjarmasin di kawasan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, Menteri Pariwisata wan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga Salahuddin Uno menandatangani prasasti Desa Wisata Kuin Utara sebagai 75 desa wisata terbaik kelas dunia untuk Indonesia Bangkit Anugerah Desa Wisata Indonesia tahun 2023. Bismillahirrahmanirrahim. Dan